Ni sa bula vinaka, ni mata vinaka mai na taci keitou. Eda sa dau veiloku meda dau mai sota tiko ena tiki ni gauna oqo, ena vatavata oqo, ena gauna oqo. Vinaka sa vakalevu. Ni bula vinaka na yasana e 14 ena noda vanua. Veitikotiko vakaturaga, keitou kaya saka i ke, ia saka na bula, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. Ni bula vinaka na noda, o ni sa vakaitikotiko ena taudaku kei Viti, o ni qai dau sema tiko mai ena YouTube, Facebook, kevaka eso era vota tiko yani ena noda vei Facebook account, koya eda veisemati tiko kina. Keitou kaya tale ga ni bula vinaka. Mai na vanua levu Merika, Esia kei Europe, dou sa bula vinaka. So era tiko mai na continent o Aferika, keitou kaya tale ga i ke, vinaka saka na bula. Australia kei Niusiladi, na veiyanuyanu ena Pasifika, ni bula vinaka, ni mata vinaka mai. So ni tiko mai Samoa, mai Toga, Simeli levu i mata, vakarorogo sara tu beka mai Vanuatu. Na nomuni matavuvale era tiko beka mai Port Vila, tiko beka mai Niusiladi, keitou sa kidavaki kemuni ena loloma kei na bula vinaka sa taka mai vua na noda Kalou. Vei kemuni na taci keitou na ivakalesilesi vakalotu, vinaka saka vakalevu na kena dau vakarogotaki tiko mai. Sota e gaunisala, na sota ena basi, na kena marautaki ni dau makare ka matata tiko yani na veiwasei dau vakayacori. Keitou kaya tale ke, ni sa bula vinaka. Drau bula vinaka na itokani. Bula vinaka. Talatala Lepani Ledua vata kei Talatala Tomasi Katakata, ra osooso toka na tiki ni gauna oqo na turaga Roko Iosefo Roverivalu, vaka kina o brother Save. Tiko na gauna beka oqo, kila ni veiqaravi ena dua na vanua lai sureti me lai vosa kina ena nona tabana ni cakacaka. Ena vuku ni vakasama ya, vakadua saka tale ni bula vinaka. Sa ra vakarau vakacagau na noda veitalanoa me sa dua na noda masu. Talatala, kerekere me sa dua na noda masu. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni ena gauna oqo, vinaka vakalevu na gauna keimami dau vulica kina na nomuni vosa. Ni sa vakaraitaka oti, sa na yaco mai na gauna era sa na sega ni taleitaka na nomuni vosa na dina. Sa na yaco me qasi kanunu na daligadra ni baleta ni ra sa taleitaka na lasu. Ena vuku ni valavala tawa savasava era sa na taleitaka me ra bula kina. Yalovinaka na Kalou ni vakadodonutaka Turaga na neimami rai ena vuku ni dina keimami na veiwaseitaka nikua. E itukutuku tiko me baleta na veivakarautaki ena otioti ni gauna kei na veika ena yaco mai ena otioti ni gauna kei vuravura kei na neimami waraki kemuni. Sa masu na Kalou ni qai vakalougatataka na nomuni vosa. Vukei keitou na nomuni tamata me keitou gusumuni ena siga vinaka nikua. Caba tiko na masu ena vakavinavinaka vei kemuni saka Turaga Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Turaga kei na marama, ena tiki ni gauna oqo sa na vakarau mai vakamoce toka vei keda, se vakacagicagi beka ra dau kaya na gone. Na lesoni vinaka eda lakova tiko mai na vula tolu oqo me baleta na iyaloyalo kerei, na ivakatakilakila, na ivakatakarakara, se na gaunisala ni kena vulici na ivola ni Vakatakila. Ko da lakova tiko mai. Nikua da sa na lakova mai kina na ika13 ni kena ulutaga ena vula tolu oqo, ka sa na mai cava tale tiko ga kina na vuli ena vula tolu oqo. Oti ni bera ni da qai vakanamata yani ki na vula tolu ka tarava, tiko tale ga kina e dua na lesoni vinaka eda na veitalanoa tiko kina. Au sa na kerea meu vakaraitaka rawa toka ga oqo, ni vosota, ena via dua tani toka beka na rere ni lavelave oqo. Oqo tou vakavinavinaka tiko vei brother Eremasi, e? Serukalou mai Igiladi. Poro, na sa vakalevu na lesoni. Vola toka mai kina oqo koya e dua na mata ilawalawa dau lako voli kina na Faith and Friends. Sa vola rawa toka mai o koya na yaca ena liga i tamana Faith and Friends. Ena vula tolu mai oqo eda na vuli tiko ena ivola na Lako Yani, ivola vinaka ka na matata tiko kina vei keda na ka vakayacori, na vu ni kena yaco, na ka yaco ena loma ni vola oqo. Toka qori ena vola toka o Jiri Moskala, dua na kena dau ena iVola Tabu. Qori ena vula o Julai, Okosita vata kei na Seviteba, na vulici tiko kina na ivola ni Lako Yani. Au kila sa na tiko ena bookshop na gauna oqo. Ena qai raica na ilavelave vakavalagi, vakaperitania, se na kena ilavelave vakaviti, ka na rawa ni vukei keda ena noda veiwekani vata kei na Kalou. Ia na tiki mada ga ni gauna oqo, lesoni 13. Sa na mai cava noda veitalanoa, na iyaloyalo ni veika e namaki me na yaco ena ivakataotioti ni veigauna. Kemudrau na turaga? Jona wase e 1, ena tikina e 9, ena yavutaki tiko kina noda veitalanoa. Keda na raica tale tu ga na Maciu wase e 12, tikina e 38 kei na 42. Jona kei na wase e 3, tikina e 5 ki na 10. Taniela wase e 5, tikina e 1 kei na 31. Na Vakatakila wase 18, tikina e 4. Vakatakila 16, 12 ki na 19. Karua ni Veigauna wase 36, ena tikina e 22 kei na 23, e? Talatala. Jona wase e 1, tikina e 9. Ena tikina e 9, e kaya vaqo na iVola Tabu. A sa kaya vei ira ko koya, ko i au na Iperiu, ia kau a rerevaki Jiova na Kalou ni lomalagi, o koya a bulia na waitui kei na vanua mamaca. E talei ke na vakanananu ni da raica na imatai ni wase ni vola oqo ni vola i Jona. Nona vakadeitaka na vei keda na tamata vakabulai na lotu vaKarisito. Sa dodonu me da vakila tu na inaki ni nona kacivi keda na Kalou, e? Eda sega ni kacivi tu ga me da mai sarasara tu beka ga ena loma ni lotu vaKarisito, e kacivi keda me da rawa ni kila na veikacivi ya, na bibi ni veikacivi ya ki na noda bula. Kaya ke o yau na Iperiu. Sa vakamatata sara tu ga ke o Jona ni o koya e dua na Iperiu. Qai kaya o koya, au rerevaka na Kalou. Raica na rua na vosa ni lelevu ni Kalou e vakayagataki ke, Lord and God. Lord, o koya e supreme in power and authority. Na God, o koya na Kalou ni veikalou, e? Kena ibalebale oqo na title lelevu ruarua ni Kalou, eda raica kina o Jona, o koya kaya, raica, o yau Iperiu, au sema tu kei na Kalou levu ni lomalagi. Au kila tu na noqu isema ni veiwekani. Ka vakavinavinakataka kina ni o koya na Kalou levu oqo, o koya a buli lomalagi kei vuravura. E talei na vakanananu ya, na nona qaravi Kalou, na nona vakararavi. E nuitaka na Kalou, ia o koya oqo a kainaki a bulia na lomalagi kei na vuravura. Na vakalevu. Talatala? Qo na Jona, ko na Jona da dau vakilakila toka, e? Qo e dua na italanoa e veivakurabuitaki kina na iyaloyalo ni Kalou. Ena vuku ni nona vakayacora na nona veivakabulai kei na nona inaki ni nona veikacivi vei Jona. Ia dua na ka e talei, ni ko qai wilika na tikina e 10 kei na tikina e 11. Na gauna sa laveta kina na Kalou o Jona, na gauna sa vakaraitaka kina o koya na nona itutu kei na ka e kilai tani kina na Kalou oqo, sa qai yaco vei ira na tamata na rere. Ia, duidui toka na rere, ai? Io. Dua rere beka ni doka ga na Kalou, dua ga. Sa rua rere ko sa rei rere ni domobula. Domobula. Kena tikina e 11. A ra sa qai kaya tale vua, a cava me keimami kitaka? Kena ibalebale na gauna ga rerevaka kina na Kalou, sa ra tukuna sara, a cava me keimami cakava? E talei na vakanananu ya vei kemuni na veiwekani, ni qai lai basika tiko na tikina e 9 na wase e 1 oqo. E liu mai, na gauna sa tubu na cava, vakatubura sara ga o Jiova na cagi levu na wasawasa, e? Era sa qai vei, ya na vuna e basika mai kina na vakatataro vei ira na kai Mua na gauna ya. Ia talei na nona qai rawa ni tusanaka o koya na gauna sa vaqaqai kina o Jona. Na nona isema ni veiwekani, nona kila na Kalou e qarava. E talei na nona tusanaka vakadodonu ena gauna ya, sa yaco kina me saumi kina na nodra lomatarotaro o ira na vaqaqai koya tiko. Me rawa ni yaco tale me kilai kina na Kalou levu ko Jiova. Na vosa koya vakayagataka tiko koya ra veiwekani, o yau na Iperiu. Na Iperiu, e? Na Iperiu. Koya tekivu tukuni koya. Lako mai dua na vosa na Ivri se Eba, e? Kena ibalebale tiko vua na vosa vakaperitania tu crossover. Mo takoso, e? Ke mo lele yani. Koya e tukuni tiko vua me lako i vei? I Ninive. Kena ibalebale me lako mai na nona vanua e tiko kina o koya, koya logaloga vinaka tiko kina o koya, na vanua e qaravi Kalou tiko kina. Me lele o koya ki na dua na vanua, na taudaku ni nona vanua. Taudaku ni vanua e qaravi kina na Kalou koya e vakabauta tiko o koya. Veitalanoa tou sa raica, koya sa mai tukuna o koya, o yau ya, ia na kena iyaloyalo tou raica. Sega ni lele o koya me lele vaqo na vanua dodonu me lako kina, me gova vaqo i vanua, qai via lako o koya na cava? Na veibasai ni gaunisala, e? A via crossover o koya me takoso va na wasawasa, me na ulu i sa na dua. Na ka wale ga au marautaka ni vakaraica tiko ke, na vuna kena volavolai, e? Au wilika tiko mo talatala ya. Gauna era sa qai tarogi koya, cava me ra cakava? Me rawa ni maravu kina wasawasa, sa tu vakalevu na biau, kaya vei ira o koya, dou tauri au ga, dou biuta i wai. Ni marau vei kemudou na cava? Wai. Kena ibalebale o koya sega ni rerevaka na wasawasa, koya sega ni rerevaka na mate, Na gauna qo. Dua na ka au rerevaka tiko ga na cava? Kalou. Au rerevaka tiko ga na Kalou. Koya na vakasama ya ko ra sa qai rere kina na lala qo. E raica na tikina e tarava. Sa tukuna o koya me ratou tauri koya, me ratou biuti koya e wai, e? Era sa qai tabolaka na cava? Era qai tabolaka dua na matavoce. Ia era sa tabaka na voce. Ra vo, kaukauwa ga ni nodra voce kei na kaukauwa ni cava? Ni yavala ni waqa. Okei, era sa qai tagi vei Jiova ka kaya, keitou sa masuti kemuni Jiova, keitou sa masuti kemuni, me keitou kakua ni mate ena kena isau ni tamata oqo. Ia me kakua ni baleti keitou na nona dra. Sa sega ni cala, ni sa i kemuni ga Jiova sa cakava na ka ko ni sa vinakata. A ra sa tauri Jona ka biuti koya ki na wai, ka sa maravu na wasawasa. Ko ira na tamata era sa qai rerevaki cei? Jiova. Era sa qai rerevaki Jiova. Ai? E toka era sa qai vaka me ra sa qai mai lotu ira. Era sa lai masu. Io. Na leqa yaco tiko kemudrau na turaga. E dodonu dina me so na tamata me ra kere veivuke vua na Kalou, e? Ia na kere veivuke kei na masu ya, e dodonu me a lai rogo mai vei? Mai Ninive, ena vanua sa na lai tiko kina o cei? O Jona. Ena leqa sa qai mai laurai qo, era masu cake yani eso. E tiko tale ga na kedra maliwa o Jona. Ia sa vanua? E vanua duidui, e vanua cala tiko. Dodonu me tiko mai o koya ena bati ni dua ga na uciwai, uciwai na Tigris River. Tigris River, dua na ikumukumu ra tiko vanua mamaca. Qo o koya sa tiko, sega ni tiko o koya bati ni uciwai, sa tu sara o koya loma ni wasawasa. Kei na dua na ikumukumu. A ratou kaya kumukumu cala, e. Na italanoa da qai vakila. Ni da qai vakaraica na italanoa ena veivosaki tou raica tiko kemudrau na turaga. A cava mada e bese kina na tamata? Da vaka tu ga na wase ni vola qo na vola i Jona, e sega ni levu na ka, ia, mai vei ira na dau ni vola vasukumuna vata na itukutuku. Na vanua qo Ninive, e sega ni vanua vinaka soti. Tikotiko na koro turaga ena vanua mai Asiria na gauna ya. Ia, e dua ga na ka au marautaka ena vuku ni kacivi koya na Kalou, na Kalou e kilai koya. Dou na raica na italanoa oqo, na wase e dua oqo. Na Kalou vakatubura na cava, o koya qai vakamaravutaka tale na cava. Na Kalou e cavuta i ke, e tusanaka i ke o Jona. Ni o koya na Kalou, koya bulia na waitui. Koya bulia na lomalagi kei na vuravura. Koya na dauniveibuli. Dou na raica o ira na kai mua ni waqa vata kei Jona, era vagolea kece, dou na raica ke, era masu, vagolea tale nodra vakavinaka, nodra sokalou vua na dauniveibuli. Ia na iyaloyalo mada ga e totoka. Ia, mai na ka sa kila tiko qo o Jona, ia ko qai dro ga. Vakanadakuya na kaci ni Kalou ya. Baleta ni sega, e rerevaka na Kalou, e kaya na tikina e 9, o koya e rerevaka na Kalou. Ia e dua ga na ka e kasamataki mai vei ira na dau ni volavola tabu. Ni o koya sa dua na ka sara, nona sega ni vinakati ira na kai Ninive me ra bula. Io, io. So, sega sara ni taleitaki ira. Io. Na ivakamacala kei Asiria. Kena koro turaga o Ninive. Gauna qo matanitu vakacakacaka i koya sara tu ga o koya. Na gauna vakacibi valu sobu tiko mai kina o koya. Matanitu sara ga na vanua ga sara vakababa tiko matana qo. Sa na tarai ira mai na Isireli. Eratou na Isireli, eratou toka mai cake, eratou na 10 vata kei Juta, ko ratou tu mai ira. Vanua qo sa na sirova sobu mai o koya. Vakasama, tou na qai raica e muri, kevaka ni vakaulika na ivola, kevaka ena dro o koya, ia na lutu ga na 40 na siga, mate o ira na kai vei? Ninive. Ia dua na ibola e dau tu, o cei vei keda ena bula, kevaka e mate o Ninive, o cei vei keda ena mate, ke bula o Ninive. Vakasama ya ni tukuna o koya, ya na wase e 9 da veitalanoa tiko kina. Au rerevaki koya na Kalou, koya bulia na waitui. Koya ga na waitui koya sa cava? Koya cudrucudru toka qo. Ke mara sa tukuna o koya vei ira. A vu ni cudrucudru ni wai qo baleti o yau. Dodonu meu a lako. O na Kalou qo koya a volata na cava? Waitui. Ia vakacava ke me a lako koya, tukuna o koya vanua mamaca tale ga. Ia ke me a dro koya vanua mamaca. Uneune tale ga. Raica dua na uneune se dua na covulaca tarovi koya dua na vanua ya. Io. Okay, ya na veitalanoa da raica tiko. Na nona kacivi e dua. Ena loma ni bai ni kena nodra ikumukumu na tamata vakabauta. Me lako kina dua na vanua, e dua tani na kena lotu, dua tani na kena vakamacala, dua tani na kena Kalou. Ya na vuna me lako tiko kina o koya. Ni vakaraica na veiwekani. So na gauna eda dau kaya tiko keda, na keda qai mai kau ga na itukutuku kei na veimatanitu tani. Ena gauna sa mate kina o Jisu, sa tekivu na cakacaka na kena wase e rua, e. Ia na vakasama e sega ni dina, da vakaraica na iVola Tabu. E levu na vanua ena iVola Tabu e veikacivi kina na Kalou me lako na cakacaka qo, me nodra semati mai na kai matanitu tani. nodra semati mai. Dua na kena iyaloyalo oqo. Me sa lako oqo o koya ki vei ira sara ga ko era kedra meca tiko, era cava, e? Mo kakua ni o vala, me rawa ni o cava, me ra rusa nomu meca. Lako ga, lai vakalotutaki ira, me ra kila na Kalou iko kila. Ni ra sa na kila ga ka rokova na Kalou iko rokova tiko iko. O ni sa na cava? O ni sa na gang. Vosa kerei au, o ni na gang, o ni sa na veiwekani. E? Ko na ni na rerevaka tiko qori ni ra valuti kemuni, sega, na gauna ga ra sa na kila kina na Kalou qo, ra sa kila kemuni sa na veitacini. Okay, kemudrau turaga. Au se matamata na vakanananu vei kemuni na veiwekani. Eparama a qai biuta na nomu vanua, lako ki na dua na vanua ko sega ni na kilai kina. Mo vu ni veivakalougatataki. E raica o Eparama na tama ni vakabauta, kemuni na veiwekani. Na vakabauta ni Veiyalayalati Makawa kei na vakabauta na, e dua tiko na condition totoka tiko kina, na vakabauta iko vakabauta me baleti Jisu. Ni ko vakabauta Jisu, o Jisu o koya e rai ni loloma me ra bula na lewe i vuravura. Na vakabauta iko na cavuikalawa me vata kei Jona, me vata kei Eparama, me ra bula na wekada e tiko na taudaku ni noda vakabauta. Na loma ni lotu vaka. Ia, baleta sa da sega ni da takoso, sa da na veirai matalevutaki toka ga. Me yacova ni sa tautauvata na ka eda raica me baleta na Kalou ena loma ni bai ya, sa na qai yaco kina na veimositi. Levu na gauna e rawa ni yaco tiko na duidui ena loma ni bai ni lotu vaKarisito. Vata keitou na matalotu qo me keitou toka ga i ke, o ratou ya ratou toka e sana ya, dui maroroya toka na nona rai. Vakasama oqo, tukuni takoso. Ke valataka tiko o Jona ni o koya e dina, e tukuna vua na Kalou takoso e sa dua. Vei keda da dabe tiko nikua ena noda vakasama, kevaka eda sa dui kila ni da dui dina, sega ni rawa ni o kaya sa rauti au toka oqo. Kauta na rarama oqori mo vukea tale kina na tacimu ko tiko i sana dua. Da na veivosaki. Oqo na buturara vinaka eda dabe tiko kina ka sega ni vakataki koya, raici iratou toka na kai Siria, raici iratou toka na ca, so na gauna sa lai masu sara ga koya me ratou cava? Me ratou lai leqa. Kemudrau turaga, tou raica mada ga na vica na parofita ko e bese oqo, e? Iyaloyalo Vou se Iyaloyalo Makawa. Tou raica mada na Lako Yani wase 3. Talatala, kerekere nomuni na Lako Yani wase 4 tikina e 10. Talatala Tomasi, ni raica mai na Lako Yani. Lako Yani wase 4 tikina e 13, e? Au na wilika yani au na wase 3 tikina e 11. Tou a raica mada na iyaloyalo ni nodratou bese so na cava? So na parofita, e? Qo sega ni ka vou tiko, au sa na wilika yani tikina e 11, wase 3 tikina e 11. Sa kaya vua na Kalou ko Mosese, ko cei ko i au meu lako vei Fero, meu kauti ira tale na Isireli mai na vanua ko Ijipita, e? Kena ibalebale cava qo? Qo a bese qo, io. A bese, me toka mada ga qo, e lako mai qo ena dela ni nona cava? E rere. E drotaki iratou tiko mai ya, e? E, wase 4 tikina e 10. Sa qai kaya vei Jiova ko Mosese, kemuni na Turaga, ka'u sa sega ni rawata na vosa. Sa sega e liu, ka sega tale ga oqo, ni kemuni sa vosa oti vei au na nomuni tamata, ni'u sa dau vosa vakamalua, ka ya me berabera. Ia, Cakacaka wase 7, cava e tukuna? Cakacaka wase 7, e tukuna sega, qo a tamata dau vosa qo. Vola toka na Cakacaka wase 7, wase 7. Qo e dua tamata dau vosa. Ia o koya e tukuna toka i keri o koya. Ya me berabera. Ya me berabera. Ya me berabera. Tamata e, e? Okay, talatala. Ia, vei kemuni na via raica ni vosoti au. Cakacaka wase 7 tikina e 20, e? O ni raica kina na vosa ko tukuni tiko ya. Wase tikina e 21, a sa kaya vei Mosese ko Jiova, ni ko sa lesu tale ki Ijipita mo nanuma. Wase 4 tikina e 13. O, tikina e 13. A sa kaya ko koya, kemuni na noqu Turaga, mo ni talai koya ga sa dodonu mo ni tala. Turaga, tala tale e dua. Io, sa. Turaga, na cakacaka na caka tiko ga me ra lai kau mai na cava? Na Isireli, era caka ga, e yalovinaka, dou tala e dua. Kevaka e dua me lai vosa ko koya, o qo gusu cava? Gusu berabera, e? E, au kila veitautauvata sara na ka e raica o Jona, ra raica tiko qo o Mosese. Ni ra raica tu, era kai Ijipita, na mataivalu, na kena vaitamera, era rerevaki. Sa raica rawa tiko ko ira na lai. Ko sa raici ira tiko o koya? Io, sa raici ira rawa tiko, sa waicala rawa tu na yalona. Sa sega ni nuitaka na koya e veikacivi tiko ena nona bula me lai veisereki mai, e? Io, ni tamata ga e dua, e, tou raica Jeremaia wase 1 tikina e 6, e? Ia oqo na ka e tukuna. Au a qai kaya, isa noqu Turaga Jiova, raica kau sa sega ni kila vosa, oqo Jeremaia. Niu sa gone ga ko i au, e? Na gauna tou kaci kina na Kalou, vaka e dau laurai, levu na vakaulubale, levu na noda lomalomani keda, levu na noda sega ni raica na veivakarautaki ni Kalou sa cakava oti mai. Ka da sa mai lomalomani keda ka beci keda toka ena noda vakanananu, ena taki veiyaga ni veika eda nanuma ni rawa ni da qarava. E? Lailai beka na kila, au sega beka ni vuli vinaka, au sega beka ni tamata kila vosa. Sega ni nomu leqa ya, e? Ia, na qo tou lesu tale mada mai vei Jona. O koya me lako tiko qo o koya i Ninive, e vica na leqa lelevu tiko mai Ninive. O ratou qo, nodra vosavosa, e sega sara ni tautauvata sara, e? O ira veivosaki tiko na Semitic language. Na vosa koya vakabauti ni nodra o ira ka ra lako mai na laini nei Semi. Semi na luvei Noa. Na laini ya ko ra lako tu mai kina veivosaki qori na Semitic language. Koya qori koya e vauci iratou tiko na kai, o ratou na Iperiu, tarai iratou tiko o ratou na kai Papiloni, tarai iratou tale tu ga o ratou na Asiria. Na Asiria eratou vosataka tiko o ratou, koya kena koro turaga tiko qo o cei? O Ninive. Eratou vosataka tiko dua na ivosavosa a kilai tiko ena kena ivola tukutuku nikua na Akkadian. Akkadian language e rua tiko na kena dialect, se rua tiko na kena vosavosa, e? Matai keda ga tiko na vosa vaNadroga, tiko na vosa vaBa, e? Vosa vaNaitasiri. Se vosa vaka beka vaRa, vata kei na vosa vaWanibuka. Tiko so na vanua rau viavia tautauvata tiko vakalailai so na duidui, e? Na rorogo so na. E, sa vinaka. Koya na Akkadian language, ko ra vosataka na nodra vosa na kai Asiria, ko kena koro turaga tiko o Ninive, e rua tiko na kena vosa vakayagataki. Sega ni vosa language, na dialect. Dialect na vosa ni vanua. Tiko na vosa vaka Asiria, tiko na vosa vaka Papiloni. E koya nona lako tiko o koya, e dua na ka na lai cava? Na sotava o koya. Ya na vuna o koya lako kina o koya i wai. Levu na ka mai sotava. Tou raica tiko qo kemudrau na turaga, e? Na talei ni veika tou raica. Talai tiko qo o koya me rawa ni lai sureti ira me ra mai qarava na cava? Kalou. Na Kalou. Ia Kalou cava ra qarava tiko ira? Kalou matakau. Io. E? Io. Dua na ka e talei na vakanananu qo e bolea na noqu bula. Baleti Jona, e? Ena tikina e 2, tikina e 3. Na nona sa dro mai ya sa tekivu me lako sobu na nona bula. Na vica na waqa e volai tale ga ni Vola Tabu. Ia, e sega ni saumi na kedra ivodovodo. Qo ga e dua na imatai me vodo vei na dua na waqa e talanoataki ni Vola Tabu me sauma na nona ivodovodo. Ni da sa dro mai na mata ni Kalou. A lako sobu o koya. A lako sobu. Sa tekivu me valusia o koya na nona iyau. Ia vakavinavinaka ni sega ni yali tale ga na nona cici muri koya na Kalou. Qai vakavurea na Kalou eso na veika ena loma ni wasawasa. Me kauti koya lesu ga ena inaki ga ni nona kacivi koya. Me lesu tale i Ninive. Ke toka ke o talatala, tikina e 3, e? Sa lako sobu ki Jopa. Jopa. Lai lako mai na tikina e 5, sa lai sauma o koya na ivodovodo, sa lako sobu ki dreke. Dreke. Oti ya, na gauna sa tekivu yaco kina na cava, cava sa qai cakava o koya? Lako sobu. Sa qai lako sobu sara o koya. A nona lako ga o koya lai moce lutu sara o koya. Lako sobu i Jopa, lai lako sobu i dreke, lai moce lutu, siro sobu sara o koya. Dou kaya dou noqu cauravou, noqu yaca ni se tamata lailai, dou talanoataki Jona o koya, qai tukuna o koya o Jona, ko na moce lutu, tukuna o koya, koya moce dina. E, moce lutu. Oti ya sa lai kilai mai, siro sobu tale vei? I wai. I wai, yaco ga i kea? Sega. Siro sobu sara vei? Kete ni ika. Kete ni ika. Mai na kete ni ika, qai tukuna o koya, au sa yaco sara ga i Etesi, ruku ni veiulunivanua sa viviriki au na lumi. Okay, a via tukuna toka vei keda dua na ka, ra veiwekani, ni yaloyalo ni vakataotioti, na gauna ga eda vakanadakuya kina na kaci ni Kalou ki na noda bula. Eda sega ni vakila ni sa itekitekivu ni gauna ni na kena sa siro sobu na noda bula ni veiwekani kei na Kalou. Beka au tomana wale tale kina vakasama vakaraitaka tiko. I tala, e totoka na tikina e vakaraitaka o Jisu me baleta na veiwekani, e? Maciu 28, e? Maciu 12, tikina e 38. Sa qai vosa ko koya na vunivola kei na Farisi ka kaya, Vakavuvuli, keitou sa via raica e dua na vakatakilakila mai vei kemuni. Sa qai kaya vei ira o Jisu, a sa vosa ko koya ka kaya vei ira, sa dau vakasaqara na ivakatakilakila na itabatamata ca, ka ivalavala vakatani, era na sega ni vakatakilakila na soli kina, na ivakatakilakila ga i Jona na parofita. Kemuni na veiwekani, dua na tukutuku bibi Kaya o Jisu, o ira na vaqara signs and wonders, o ira vakasaqara na signs and wonders. Cakacaka mana kei na ivakatakilakila ka veivakurabuitaki. Kaya o Jisu e rua na vosa, tabatamata ca ka yalo vakatani. Me yaco sara e dua na ka, me ra qai vakabauta. Io, me ra raica, e? Me ra raica na ivakatakilakila. Sa qai kaya o Jisu kina, ivakatakilakila ga nei Jona. E talei vei au, vei keda na otioti ni gauna oqo. A dua na ka tou na raica oqo e Viti na gauna oqo sa cici tiko. Ka ni cakacaka mana, na veivakabulai sa yaco tu nikua. Tou sa veicati. Kaya o Jisu, na vakatakilakila i Jona. E dua na ka e talei na vakatakilakila i Jona. Au na wilika na Jona na wase 3. E kaya na iVola Tabu. O cei e kila de na saumaki beka na Kalou ka veivutuni, ka lesu mai na nona cudruwaqa me kakua ni rusa na vanua oqo, e? A sa raica na nodra ivalavala ka ni ra sa vuki mai na nodra itovo ca, ka sa qai veivutuni na Kalou ena vuku ni ca sa kaya me cakava vei ira, ka sa sega ni cakava ko koya. Praise the Lord. Au vinakata meu kaya e dua na ka nikua. Amen. Kaya na Efeso wase 2, keda a mate kece tu na ivalavala ca. Sega ni dua na tamata e tabu yani vuravura oqo e valavala dodonu. Keda kece oqo eda ivalavala ca. Ia kaya na tikina oqo, kaya na Kalou vei Jona, Jona, iko lai vunau, e lai vunau i Ninive. Sa vo ga e vica na siga me? 40. A vo ga 40 na siga me rusa vanua oqo. E kainaki na tikina oqo na nona lako o Jona me lai vunautaka na itukutuku me ra veivutuni. Tevu sara ga mai vei koya na tui Ninive. Era kaciva na lolo, dravusa. Na ka au vakavinavinaka kina oqo vei kemuni na veiwekani, au sa dua na ka au vakavinavinakataka oqo na vica na gauna sa oti au rai lesu. Sa ra papitaiso mai na turaga ni vanua. Vica na italatala veimatalotu sa papitaiso mai. Ni ra sa raica na dina. Na bula ni vanua me tevu ga mai vua na kena turaga ena bula na vanua. Ya na vuna ka kina o Jeremaia na wase 22, tikina 28. Na vanua, na vanua, na vanua. Me vakarorogo ki na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou. Baleta na vanua ka buli mai na vosa ni Kalou vei keda na veiwekani. Ka da vakavinavinaka nikua, na itukutuku nei Noa, nei Jona me lai vunau i Ninive, me rawa ni kauta mai na veivutuni, me rawa ni bula kina na vanua. Amen. Dua tale ga na veivutuni yaco vei Jona. Kila ni nona sa toka e loma ni ika, loma ni kete ni ika, vakataka sa vakaraitaka o Masta, e tesi. Ia na nona tagi ni kere masu, da rogoci koya na Kalou. Praise the Lord. So na gauna na davodavo ni noda tauvimate, sa qai kilai kina na Kalou, e. Ia da vakavinavinaka ni qai yaco mai vei ira mai Ninive. Dua na ka e matalia, ni yaco sara ga vei ira na manumanu me ra lolo. Au sega ni kila se cava e yaco vei ira na manumanu, ra vesu beka na domodra me ra kakua ni kana. Ena nodra sa gadreva na bula. Kei na nodra sa vakila na veivakarusai yaco mai qo, ka taucoko sa na rusa. Kei na nodra sa gadreva na bula, era sa veivutuni dina sara ga beka na nodra. Qai veisautaka kina na lewa ni Kalou. Tou raica, e, vei na veiwekani, de so nanuma, oi, e veivutuni na Kalou, e. Na vosa vakadewataki tiko, rua na vosa, vata beka na dravudravua ni vosa, a lako mai dua na gauna. Na dua na vosa vavalagi vakadewataka tiko na vosa repent. Okay. Na vosa ni veitalanoataki na vosa repent, koya basika na Joeli wase 2, e. Kevaka era saumaki mai na noqu tamata, e? Ra vakatokai na yacaqu. Na ni vakasamataki na repent, koya veitalanoataka tiko koya na change in mindset, e? Mindset. Ia, na vosa ni veivutuni na Kalou, koya na sega ni vakadewataki, so na vakadewa sa sega ni vakalauraica tiko kina na vosa na repent. O na raica tiko kina na vosa relent. Na relent, ko vei sega ni repent. Relent, tukuna o koya me sa veisautaka o koya na ka ko e tukuna me a cakava. Na vakasama. Sega ni veivutuni, me tukuna vaqo o koya. O, e sega, okay, sa cala sara noqu ca. E? Sega, na relent, veisautaka o koya na ka e cakava. Sa tukuna o koya, 40 na siga, 40 na, ke sega qo, oti ka 40 na siga, sa na cava? Ia na gauna sa veivutuni kina, relent. Baleta ni sa cakava o ira na ka vinakata o koya me caka. Sa veisau kina na cava? Na ka koya e yaco. Sa yaco kina na bula. Bula. Ya na vakasama ni cava? Ni nona vakasama nona veivutuni na Kalou, e? Ia, ei, dua na veitalanoa dau caka. A lai kolotaki Jona i a sobu o Jona. Dua tamani veitalanoa levu se tamata lailai. O dau rogoca tiko o yau. O Jona nona qai taucu ga mai gusunika. Mata ga vaqo koya sa raica sara tu ga loma ni koro. A curu sara koya vei. Sa mai curu sara na koya na loma ni koro. Ninive. O Ninive, ia ra veiwekani. De na vakasama ya, de na rawa ni vukei keda na noda vakaraica. So na gauna, so na veitalanoa, de so vei keda na dauvunau, e? So vei keda na dauvunau, da sa coko tiko kina. Kevaka eda na raica na wasa veimama, na Mediterranean Sea, vanua e lako kina o Jona, ko yaco kina na cava. O koya me na yaco o koya, me yaco i Ninive, kevaka e lai laurai koya kina na ika. Ia na ika na kauti koya vaqo ki na, o kila na vualiku. Sega, na ra. Na ra ni Mediterranean Sea, e? O koya me curuma mai o koya na vanua ko vanua lailai, ko dau tukuni vaqo the Strait of Gibraltar, e? Na vanua lailai ko voleka sara tiko ni rau dau mai sota tiko kina o Europe vata kei Aferika. Kevaka e vodoka mai na ika o koya, kemudrau turaga, o koya na curu mai kea. Koya na qai sirova mai o koya na yasai Aferika ya, me qai mai wavokita o koya na Cape of Good Hope, ko na moi Aferika sara i ra. E a nona qai biuta mai o koya na Strait of Gibraltar ya, me qai lako mai o koya. O koya sa butuka mai ya na Atlantic Ocean. Muria sobu mai o koya na Cape of Good Hope na moi Aferika. Yaco mai kea o koya me dewa mai, ko sa na butuka mai o koya, ka biuta sara ga mai o koya na veiwekani North East beka. Kei na wasawasa vaka-India, e? Koya na volekati India. Mai kea, o koya me sa na qai curuma cake o koya na Persian Gulf. Mai na wasawasa vaka-India, sa na qai qara tale o koya na vualiku, mai na vualiku, sa na qai yaco mai kina o koya ki na Persian Gulf. Mai na toba o Perisia, na qai muria cake mai o koya na uciwai, ko vakacai tiko qori, o Shatt al Arab. Shatt al Arab, rauta ni 120 na kilomita mai na vanua e ceburaka kina o koya na usausa mai na veiulunivanua ya. Me tasova yani ki na toba o Perisia. 120 na kilomita mai na gusuna me muria cake, rau mai basoga kina na Uferetisi, gole vaqo i Papiloni, tou na qai tara i ke, ka gole vaka dua na kena iwase ki na Tigris River, rauta tale tiko ni 800 na kilomita me yacovi cei mai. Me yacovi Ninive, ena colo ni vanua oqo na uciwai ya. Ia na Kalou ni kolotaki koya ga e vanua mamaca, tukuna tale me cava? Tekivu tale o koya, koya lako Ninive. Ia na itukutuku vinaka beka ga tou raica, kemudrau na turaga, ni sa yaco na veivutuni mai vei? Ninive. Ia na itukutuku vinaka beka ga na kaci ni veivutuni, me rawa ni ra veivutuni. Vica tiki ni Vola Tabu ke so via vola tiko, talatala, Karua ni Veigauna wase 7 tikina 14, e? Ka rogoca ni dau vunau tikina vakalevu. Kevaka me ra cava? Sa vakamanonotaki ira na noqu tamata era sa vakayacani na yacaqu. Ka ra gole tani mai na nodra ivalavala ca ka masu vei au, au na qai rogoca mai lomalagi ka vosota na nodra ivalavala ca. Ia kaya o koya, au na vakabula na nodra vanua. Oi, ia ko sara ga ko yaco mai vei? Mai Ninive. Ninive. Ko yaco mai Ninive. Right. E dua na vosa tiko ga vei kemuni na veiwekani. E rua na vosa lelevu ya e basika na vola i Jona. E va wale ga na vosa i Jona. E dua oqo era veivutuni. Kei kena ikarua oqo era vakamalumalumutaki ira. Ia sara ga na uto ni nona tukutuku o Jona me lai cakava i Ninive. Me ra rawa ni basika na veivutuni, me rawa ni, na veivutuni ena yaco ga ni ra vakamalumalumutaki ira. Na iVola Tabu sa kaya tu, turaga kei na marama, ia na noda message, na itukutuku na otioti ni gauna oqo, meda lai vunautaka me basika na veivutuni, me rawa ni yaco meda vakamalumalumutaki keda. Na isoro e donu vua na Kalou, kaya o Tevita na Same 51 tikina 17. Na isoro sa donu vua na Kalou, na yalo sa rara mosumosumosumosumosumosum ka bibivoro, sa sega ni cata na Kalou, keimami lai taleitaka. Same 51 tikina e 7 ta. Na ka vaqo na tikina, mo ni vakasavasavataki au ena isopi, kau na qai savasava, vui au, kau na qai vulavula vakalevu ka vakalailai na uca. Ia na yalo ni cava, veivutuni, e? E caka qo na Cakacaka wase 2 qo, tikina 37 ki na 38. Ni ra sa rogoca sa laucoka na yalodra, a ra sa kaya vei Pita kei ira na apositolo sa vo, Oi kemudou na veiwekani, a cava me keimami kitaka? Sa qai kaya vei ira ko Pita, Dou veivutuni, papitaisotaki ko i kemudou vakadua ena yaca i Jisu Karisito, bokoci kina nomudou cava? Ko na Jisu ga ko ra se qai cava? Jisu ga ko ra se qai vakota. Jisu ko ra sega ni ciqoma tiko ira. Sa tukuna o koya, dou via lako mai. Ia, dou lako mai, na vosa yaca i Jisu, na vosa na onoma. Onoma, tukuna vaqo o koya, in the authority of. Dou lako mai ena lewa ni cei? Nei Jisu. Okay. Io, tou waraka toka na vakasama, vica vakanananu vinaka drau kaya tiko na turaga, sa mai veivutuni yani o cei? A veivutuni toka ira kai Ninive. Ira kai Ninive. E rawa ni yaco na cava? E rawa ni yaco na veivutuni, e? Io, ka ga tale ya, Navi. Da na raica, ya na ka sara ga, na otioti, ya na ivakatakilakila ni otioti sara ga ni gauna qo. Dina. Matai, meda kacivi, meda sokalou tale vua na dauniveibuli. Ena yaco wale ga ya, kevaka yaco na veivutuni kei na noda vakamalumalumutaki. Amen. Ena Vakatakila wase 14 tikina e 7, turaga kei na marama, na otioti ni kaci ni agilosi, e kaci tiko vakadomoilevu ena vola ni Vakatakila. Meda vagolea na noda sokalou vua na Dauniveibuli. Kaya na tikina e 7 ena Vakatakila wase 14. Ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na vuravura. Raica na vosa e vakavakataki kina na vakarokoroko, na worship. Na kaci ni otioti qo, me vaka ga o Jona e acknowledge taka ni o koya e rerevaki koya na Dauniveibuli. Ke sa kaci tiko meda sokaloutaki koya na Dauniveibuli. Ia na cava ena tarava mai? Na gadrevi kina meda vakamalumalumutaki keda veivutuni. Kaci tiko kina vakadomoilevu, raica e kaci tiko vakadomoilevu na agilosi. Wase 18 tikina e 4. Ia kau rogoca e dua tani na vosa mai lomalagi sa kaya, dou lako tani mai vua koi kemudou na noqu tamata, mo dou kakua ni calavata, ka me kakua ni tauvi kemudou na nodra mate ca. Da na raici ke turaga kei na marama, meda lako tani mai Papiloni, mai na ivakavuvuli e sega ni dodonu, na ivakavuvuli cala. Meda talairawarawa na vosa ni Kalou, eda na veivutuni, meda vakamalumalumutaki keda. Me ni da sa vakabulai, eda na sokalou tale vei koya na Dauniveibuli. Okay, bera wale ga ni tou toso, ra veiwekani, ko na lakolako wale ga qo i Ninive, na nodra kalou o Asur vata kei Ishtar. Koya qo me lako o Jona me lai tukuna vei iratou. Ko na kalou qo Asur, ko a kalou ni valu, e. Ko a kalou tale ga vei iratou, me vaka, me vakatetei kina na nodra cava, matanitu. Okay. Vata kei Ishtar, na kalou ni, ko na love and beauty, e? Okay, ko qo, ko sa qai lai veisau mai. Ia, me vaka au sa kaya na geographical location, se na ituvaki vakavanua ni vanua dina na dela ni qele mamaca. Siro sobu ga mai na Tigris River, rauta ni 800 na kilomita mai na vanua ya, rau sa mai sota kina na uciwai qo. Rau mai sota na Tigris vata kei na uciwai ko lako tiko mai ya, o Euferatisi. Na vanua rau mai sota kina o rau, sa tekivu kina me tou sa mai na ulu cake qo, me tou sa lako i Papiloni. Papiloni. 300 na kilomita mai na vanua rau sota kina o Euferatisi vata kei na Tigris, me lako sobu na Shatt al Arab, me ra ni tasova yani o koya ki na toba o Perisia. Vanua rau sota kina, tou sa na gole na yasana imatau, tou na yaco yani ki Papiloni, caka tiko na soqo na bogi ni siga ya. E? Belsasar. Sa qo na soqo qai yaco qo, Taniela wase 5, na leqa sa yaco, ni sa lai kauta mai o koya me veicoqacoqa kei na Kalou. Sa lai kauta mai o koya na iyaya ko dau vakayagataki me qaravi kina na Kalou mai na vale tabu mai Jerusalemi, me ratou mai kana. Cava sa qai yaco, kemudrau turaga? Eda kila ni a volavola ena liga ni Kalou ena bota ni vale, volavola. Sa qai volai na ibalebale, sa qai lako mai o Taniela me vakamacalataka, ra kau mai na tamata vuku na siga ya, era sega ni vakamacalataka. Sa qai vakamacalataka. Mini, mini, tekeli, ufusini. Na mini kena ibalebale sa, ko ni sa vakarautaki na ivakarau bibi. Sa wilika. O, sa wilika oti na nomuni. Kerekere o talatala me raica rawa mai na Taniela wase 5, tikina 25. Wase 5. 5, tikina 18 ki na 31. Au sa na raica toka mai na Vakatakila wase 16, e? Okay, tou ni sa na qai vakamacala tiko o talatala. Okay. Okay, tala, wilika mada mai na tikina e 23. Taniela wase 5. Ko ni sa vakalevulevui kemuni vei koya na Turaga ni lomalagi, ka ra sa kauta mai na matamuni na bilo ni nona vale, ka kemuni sa gunu waini mai kina. Kei ira na nomuni tamata turaga, na watimuni dina, watimuni lailai. Ia kemuni sa vakacaucautaka na kalou siliva kei na koula, na koula parasa, na koula aironi, kei na koula kau, kei na kalou vatu. Na ka sa sega ni rai, sega ni rogo, se kilai rawa. Ia na Kalou sa tiko ena ligamuni, ligana na nomu icegu, ka sa lewa na nomuni lakolako kece, ko ni sa sega ni doka. Okay, na tikina 23 qori, qori na nona viavia levu, e? Na nona dokadoka. Pelisasar. Io, tukuna vaqo o koya e laveti koya e cake. Ko ni sa vakalevulevui kemuni. Kei na iyaloyalo vata qori ni ratou lako mai ni sivi na Vakatakila 16, 17, laurai tiko kina na iyaloyalo ni marama ko vakatokai tiko o Papiloni, ko na tinadra na cava? Dautagane. O koya e yaco mai Papiloni. Koya e laveti koya e cake o koya. Na iyaloyalo vata sara qori tou raica tiko, e? Okay, tala, kerea wilika mai tikina 24. O koya oqo sa talai kina mai vei koya na tiki ni liga, ka sa qai volavola. Okay. E sa qori ko na liga ko volavola i lalaga, ko sa vakamacala tiko na talatala. Ko vola na cava? Na vakatulewa, na lewa ko sa tau. E, ko sa vakamacala talatala, sa vakarautaki na ivakarau bibi, ko ni sa cava? Mamada. Ni ko sa na wase kina na matanitu. Okay, tou raica e dua na wase 16, tikina 12 kei na 17, ni qai lai wilika, sa tiko tale ga kina kena sovaraki na bilo, e? Sa vakarogotaki ni sa tau oti kina na, sa tau oti na lewa. Ena ikaono ni agilosi a sovaraka na nona bilo ki na uciwai levu ko cei? Uferetisi. Uferetisi. Qo na uciwai vata ga. Koya a vakadivi na bogi ni siga talatala. Na gauna sara ga ra kana tiko kina. Na uciwai Uferetisi, koya e curuma sara ga mai na loma ni koro. Koro na yasana ruarua curuma i loma tu na kena bai. Mai laurai na ivola iVakatakila, e vakadiva kina o koya na wai, na ka vata sara ga e yaco mai Papiloni, ena gauna e lavelaveti koya cake kina na tamata. Laveti koya cake, sa vaka e sa beci kina na Kalou, e? Kei ya na iyaloyalo tou vakaraica tiko. Bogi ni siga ya, tala? E talei na vakanananu. E vakadivi na wai mai Papiloni, koya sa Iraki tiko nikua. E vakadrodroi tani na wai me ratou curu na mataivalu ni Mitia kei Perisia. Da na raici ke turaga kei na marama, na otioti ni gauna oqo ena vakadivi tale na Uferetisi, oqo sa Uferetisi vakayalo. Vakadivi na kena wai, kei inaki me vakarautaki na tui mai na yatu i cake. Iko na raica turaga kei na marama, vakadivi na, vakagolei tani na wai mai Papiloni, ena gauna ya, ena matanitu o Papiloni, kaba mai o Mitia kei Perisia, vakamatei o Pelisasari, na luve i Nepukanesa. Na luve i Nepukanesa, vakamatei o koya. Sa yaco na tui o Tariasi, so, Tariasi. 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 Na tui o Tariasi me ivakabula vei ira na Isireli. Sereki ira mai, lako tale o koya, solia na lewa me lai tara tale na vale mai Jerusalemi. Totoka, vaka koya na tui oqo, vaka me ivakabula vei ira na Isireli. Ni ra kau vakabobula mai vei Papiloni. Tui o Tariasi, sa yaco mai na nona gauna me vakatara na Kalou me lai veisereki mai vei ira na tamata ni Kalou, me ra rawa ni ra kau lesu tale. Io, rau na koro ruarua oqo, Ninive, koya ko sa Mosul tiko nikua, e? Sa ologi koya tale tiko o Iraki. O Hilal, ko mai na modern day Iraq nikua, ko Iraki. Ko sa vanua oqo ko sa tiko kina o cei? O Papiloni. Ko Papiloni ko veitalanoataki tiko. Ba sa vakamacala tiko na talatala. Ni sa na vakaraica tiko na veiwekani, na iyaloyalo, na vaka na ulutaga oqo, na iyaloyalo ni ka na yaco ni vakataotioti. Na iyaloyalo ni ka tou sarava tiko mai Papiloni, raica mai basika tale tiko na ivola ni Vakatakila. Ni ya na iyaloyalo ni kena na mai cava na veitalanoa ni bula kei vuravura. Praise the Lord. Sa na rawa ni matata tiko ni vei keda, e, koya tou vakamuria tiko na veitalanoa. E da vakadivi na cava? Na Uferetisi ya. Mo na ga tawase kina sa soli na veiliutaki vei ira kai Mitia vata kei ira kai Perisia. Tala kere mo wilika mada mai na tikina e 28, 26 kei na 28, na Taniela. Oqo na kena ibalebale, Mini, sa wilika na nomuni matanitu na Kalou, ka sa qai vakaotia, Tikeli, ko ni sa vakatovolei ena ivakarau bibi, ka ko ni sa kune mo ka mamada. Peresi, sa wasei oqo na nomuni matanitu ka sa soli ki vei ira na kai Mitia kei ira na kai Perisia. Okay, raica sa vakatauci na cava? Na lewa. Sa vakatauci na lewa, e? Sa vakarautaki oti, sa kune sa wiliki oti, vakarau, sa mamada, sa wasei nikua. Kena ibalebale sa vakayacori oti na cava? Na vakatulewa ya. Vakatakila 16, 17. Tikina 17. Ia na ikavitu ni agilosi sa sovaraka na nona bilo ena macawa, sa rogo mai na domo levu valenilotu mai lomalagi, mai na itikotiko vata sa kaya, sa caka oti. Sa cava? Sa caka oti. Sa caka oti. Ko na vakatulewa kece me caka, sa oti, it's complete now. Nona ka, it's done. E? Sa taucoko na vakatulewa ko mai Papiloni. Na ka kece nomu vakawiliki, nomu vakarautaki na ivakarau bibi, kune sa kune mamada. Sa cava? Sa soli tani, sa oti qo, it is done. Sa oti sara ga i ke oti. O Papiloni. Tikina 30 talatala. Ni Taniela. Ena bogi koya sa vakamatei ko Pelisasari na tui ni kai Kalitia. E koya mate o koya. Qera o koya na gauna vata sara ga ya. E na tikina 18 kei na 19 ni Vakatakila 16. 19. A sa tawase vata 18, 19. A sa rogo mai na domo ni vosa ikorokoro, na tibi livaliva, a sa tavuki vakalevu na vanua. Ni sa sega vakakina mai na ivakatekivu ni nodra tiko e vuravura na tamata, ka me tavuki vakaukauwa ka vakalevu vakakina. A sa tawase vakatikitolu na koro levu, sa bale veikoro ena veivanua, a sa mai vakananumi ko Papiloni na koro levu ena mata ni Kalou. A toto, e? Okay, tou raica qo, me vaka ga na bale ni Papilonia. Sa bale tale ga o cei? Papiloni vakayalo. Okay, vakayalo, ko na vakayalo ni bula da lako tiko kina, e? Ko na bula vakaPapiloni, na bula ni lewai koya, na bula ni viavia moica na ika e qaravi kina na Kalou, me vaka yaco mai Papiloni na bilo ya. O via moica me vakadonui ga kina na noda ile ni qaravi Kalou. Ke ya na leqa tou vakaraica tiko qo, tikina 31 tale. Ia ko Tariasi na kai Mitia sa taura na matanitu, ka sa 62 beka na nona yabaki. Okay, sa soli vei cei? Kena ibalebale sa na bale o Papiloni, na vanua kece ya sa tara o cei? Mitia kei Perisia. A tarau Mitia kei Perisia kei na kena tui, me ratou sa mai lewa, Alade mo Tariasi. Ia na bale na vuravura oqo, koya sa vakatulewa tiko kina na bula vakaPapiloni, na vakanananu vakaPapiloni. Na wase 19 ni Vakatakila sa vakarautaki tiko ena nona mai taura o cei? Jisu Karisito. Me na tawana vuravura. Ya na vanua ko vakanananu tiko kina na bula noda vuravura nikua, e? Ya na vanua ko da vakanananu tiko kina. Totoka tiko na veitalanoa, e sa na vakavure vakasama tale tiko ga vei keda. Kemudrau na turaga. Na vakanananu, o raica na tikina 22, e? Ko ni sa sega ni vakamalumalumutaka na lomamuni. Baleta ni sa kila o koya ni sega ni dodonu me vakayagataki na iyaya. Na dina sa kila o koya. Ko sa kila tiko me veitukana. Sa kila tale tu ga na dina me baleta na Kalou. Ia qai sega ni vakamalumalumutaki koya. O nanuma na ka e vakaraitaka na karua ni Cesalonaika, na wase 2, tikina e 10. Ni sa kila na dina qai o sega ni o yalomalumalumu kina. Ka na qai yaco oqo. Kei na ka kece sa sega ni dodonu sa veivakacalai vei ira era sa rusa. Ni ra sa bese ni lomana na ka dina me ra bula kina. Ia ena vuku ni ka oqo sa tala tiko na veivakacalai mana vei ira na Kalou me ra vakadinata na ka lasu. Me cudruvi ira ko ira era sa sega ni vakabauta na ka dina, a ra sa sega ni vinakata na ka sa dodonu. Qo na sa sega ni o talairawarawa kina dina. Io. Na nomu rusa sa na baleti iko ga. Ia dua na vakanananu au raica na vakasama oqo ni kaya na yaco tale ga na iotioti ni gauna oqo. Turaga kei na marama, veiwekani lomani, ni da sa kila na dina, me da vakamalumalumutaki keda, me da talairawarawa. Baleta na dina ga ena sereki keda. E, dua na ka bera ga ni tou mai cava, dua na ka dodonu me matata vei keda ra veiwekani. Tou raica qo na kena kau ni tukutuku ira kai matanitu i Sau. Sau. Kau ena gauna nei Jona. Yaco kina veivutuni. So na gauna da tiko qo keda, da nanuma tiko se na kau vakacava na itukutuku vei ira na tacida era bula wavoliti keda, e? Vaka tiko beka na iyaloyalo kei cei? Kei Ninive. Ia na Kalou e tiko na nona gauna. Emeni. Me vakarau tiko ga na tamata ni sa yaco mai na kena gauna sa donu. Koya oqo ni tukuna tiko o koya na Kalou veivakurabuitaki, e? Ena yaco na veivakurabuitaki ni nona na takoso na Kalou me vukei ira na nona tamata. Ya dua na yasana kau i tuba. E dua na yasana tou sa vakaraica toka oqo. E rua sara ga rau kai matanitu i Sau, e rau vakayagataki me rau dewadewa ni loma ni Kalou. Via kena vosa vinaka toka beka. Dewadewa ni loma ni Kalou. Dua volai toka qori, Jeremaia 27 tikina e 6, talatala. Dua volai toka na Aisea 44 tikina e 28, kei na Aisea 45. Aisea 27? Aisea 27 tikina e 6. Sega, Jeremaia 27 tikina e 6. Io. Io, mai. Ia ko i au, kau a qai solia edaidai na vanua kece ga oqo ki na liga i Nepukanesa na tui Papiloni, na noqu tamata. Ia na manumanu tale ga ni vanua kau na solia vua me qaravi koya. E cava ya, kai via? Papiloni. Ia. Kai matanitu i Sau ya. A vua na Kalou me na vakayagataka eso, e? Ko so sara ga da nanuma tiko ni sega. Na Kalou rawa ni na cakava. Ke 44 ni Aisea tikina e 28. E qo na ka e tukuna o koya. Ia sa kaya ena vuku i Sairusi, ko koya sa noqu ivakatawa. Ia na ka kece kau sa vinakata ena vakayacora ga ko koya. Io, ena kaya ki Jerusalemi, ko na tara, ki na vale tabu ga, ko na cava? Tavi na gauna oqo, o Sairusi ko tukuni tiko qori, ena lai basika na 45, e? Sa kaya vakaoqo ko Jiova, vua sa lumuta ko koya, io vei Sairusi, na ligana imatau sa taura, me vakamalumalumutaka na veimatanitu vua. E? Koya oqo, koya dou so na gauna tou raica tiko, lako mai na 41. Me tori tiko na cava? Mai na icadra mai cava? Ko cei sa na vakauqeta, 41 tikina e 2. Ko cei sa vakauqeta e dua na tamata yalododonu mai na yatu i cake, kacivi koya mai na yavana ka solia na veimatanitu vua? Koya oqo so na gauna dou nanumi tiko me na yatu i cake oqo o cei? Koya na icadra i matanisiga oqo. Me sa o Viti, e? Me vakasama oqo e sega sara me dusi i Viti tiko vaka era dau kaya tiko eso. Au sa o kedatou, sega, na vakasama oqo, 41 e cavuti tiko o koya ni na lako mai o koya mai na yatu i cake, mai na icadra i matanisiga, 44 tikina e 28 sa mai cavuti na yacana, 45 sa mai vakaraitaki vua na ka na mai caka vua. Ni na musuki vua, dolavi na cava? Na isogo. Na isogo kei cei? Na isogo kei Papiloni. Na cava tukuni tiko vei keda, nodrau turaga? Na veivakurabuitaki ni ka rawa ni cakava na Kalou, vakayagataka tale eso. Me ra tiki ni kena vakacavari na cava? Kacivaki ni tukutuku. Io. A dua na bolebole levu ya vei keda. A dua na bolebole levu. Ia, ni bera ni tou cava, tou lesu tale mada mai na Jona wase e 1. Tikina 29. Na vosa wale ga ya, kemudrau na turaga. Na vosa wale ga ya. O yau rerevaka ga na cava? Kalou. Koya bulia na lomalagi kei na wasawasa kei na vanua mama. Veitalavanua drau nanuma, nodrau raica kina vakasama. Joni 14 tikina 7. Joni 14 tikina 7. Vakatakila. Vakatakila. Okay, okay, kemudrau wilika mai Yatala. Okay. Vakatakila, ni raica na veiwekani, na vosa vakayagataki tiko, kei na dina ni vosa ni Kalou, ni o koya se bera ni veisau. So koya, koya tiko ga. Na vosa vata ga tukuna o Jona vei ira na tiko i wasawasa. Koya e rerevaka ga na Kalou, koya bulia na wasawasa, na waitui, vanua mamaca. Talatala. Ka sa kaya na domo levu. Vakatakila vica? 14 tikina e 7. Ka sa kaya na domo levu, dou rerevaka na Kalou, ka vakarokoroko vei koya ni sa yaco na gauna me lewa. Dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na vurevure ni wai. E kau mai vei ia? Lako Yani. Lako Yani? Wase 20. Lako Yani wase 20. Tikina e 11, e? Ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono. Sa vakacegu ena kena ikavitu ni siga, o koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka cava? Vakatabu. I keri sa lai tukuni vaqo, me lako tale na vakarokoroko vei cei? Vua. Na gauna nei Jona, tukuna o Jona, o yau au cava? Rerevaka. Au rerevaka ga na Kalou. Ia ni mai cava na nona sa kolotaki o koya i waqa, sa tavuki o ira na tamata ko ra kolotaki koya, era sa vakatutusa, era masu tale vua na Kalou, tukuna era sa qai rerevaka na Kalou ni cava? Na Kalou nei Jona qo, koya e lewa na wasawasa kei na vanua mamaca. Na vakasama vata sara ga sa wilika tale tiko talatala mai na Vakatakila ya. E ca qori, qo ra veiwekani, qo sa mate o Jisu, sa bulu, sa tu cake tale, sa kau oti i lomalagi. E se bera ni se veisau tiko ga na vakasama, e se tiko ga. E se dei tiko. Kena ibalebale, na iyaloyalo vata ga ya, ena iyaloyalo tale ni kena mai cava na itukutuku ni veigauna ni noda bula. Au kila keitou sa mai cava kea na vula tolu qo, e? Talatala, dou mada nomuni veivakauqeti ena veitalanoa da cakava tiko qo. Ena totoka ni lesoni tatara na vula tolu qo, ena iyaloyalo ni noda vakavakarau kei na kena mai tasogo se tukuci vakadua na latilati ni bula kei vuravura. Vinaka vei kemuni na veiwekani, dua na tikina totoka eke, kainaki ni sa na diga na Uferetisi, na raica eratou na tui mai Mitia kei Perisia, sereki ira na Isireli ena 70 na yabaki na nodra tiko mai Papiloni, era lai vakatikori tale i Jerusalemi, eratou tara na vale tabu. Ia, dou na raica eke na ivola ni Vakatakila, vakadigo na wai, kainaki me caramaka na nona sala na tui mai na tui cake. Ni sa digo na Uferetisi, na wai, na Uferetisi vakayalo ena Veiyalayalati Vou, ena ivola ni Vakatakila, sa lako mai na tui mai na tui cake. Au na wilika na Maciu, o cei na tui na lako mai na tui cake qo, me na kauti keda ki Jerusalemi vakalomalagi, na wase 19 ni Vakatakila. Ena Maciu, na wase 24, ena tikina e 27, e kaya na iVola Tabu qo vei keda turaga kei na marama. Na Maciu 24 tikina e 27. Me vaka na tibi ni livaliva mai na tui cake ka na rairai yani ki ra, ena vaka tale ga kina na nona lako mai na Luve ni tamata, ni ra soqoni vata na ikeli ki na yasana sa koto kina. Tui mai na tui cake. Na tui mai na tui cake qo o Jisu Karisito, ena tikina e wase 17 ni 18 ni Vakatakila, sa vakarusai kina o Papiloni. Sa na lako mai na tui mai na tui cake na wase 19 ni Vakatakila, sa mai kau keda na lewe i vuravura ki na kena ni vakalomalagi. Me vaka ga cakava o rau tui Sairusi. Nodrau gauna veiliutaki, soli na galala, me sa kau lesu tale i Jerusalemi. Me lesu tale i Jerusalemi, me lai tara tale. Me lai tara tale na vale. Sa totoka, e? Qo na. Ia. Sa tara na vale, sa vakarautaki oti na tikina, ko tukuna, sa lai vakarautaka dua na tikina me nomudou. E sa qai vakatau ira na mai kau. Cei via kau? Dou kaya dua na gone a lomamu qori. Talatala, kauta oti nomuni tukutuku bera tausa. Vakatakila na wase 16, tikina e 15. Raica, au sa lako mai me vaka na daubutako. Sa kalougata ko koya sa vakatawa ka taura tiko na nona isulu, de lako voli ka luvewale, ka raica na nona luvewale. Amen. Jisu sa voleka mai. Ka na Vola Tabu vei kedatou ena yakavi ena gauna oqo. Sa kalougata tamata sa vakatawa. Kena ibalebale, ke dua na ka meda vakayacora ena gauna nikua, meda vakatawa, yadrayadravaki, meda vakasaqara na dina. Ni da sa kunea na dina, meda yalomalumalumu, meda ciqoma na dina. Baleta na dina ga ni vosa ni Kalou ena sereki keda. Na vakalevu sara na veiwekani, sa mai cava toka ya na noda veitalanoa ena vula tolu qo. Keitou via bulai keda tiko. Ni tu itavi wale ga na vosa, vakamacalataki ni lesoni, na vakatulewa e nomu. Sa na qai macala vei keda na noda vakatulewa, na cava ni digitaka. Dou kara kai Papua, ba mi tok taso. Save, i stop loi. Ni tu itavi wale ga na vosa, vakatulewa kei na kena digidigi e nomuni. Keitou sa masu tiko vua na Kalou me na vukea na nomuni bula. Se vei ni na vanua ni na tu kina, ni na yaco mai na Tui mai na Tui cake. Ni ra sa na vakalesui o ira na vakabulai ki na vanua sa lai vakarautaka tiko o koya. Na parataisi ga eda lako tani mai kina mai na gauna oya, mai na ivakatekivu kei vuravura. Keitou sega ni kila so ni na tu evei. Dou ka dua na qaqa ni sere, eda na tu vakaevei, eda na tu vakaevei. Wekaqu, sa neitou masu. Ka ni Vola Tabu se cava na kena yago vua na tamata ke rawati vuravura taucoko, qai vakalia na yalona. Vanua cava ni na tu kina? Keitou masu me vukei kemuni kina na Kalou. Neimami Kalou, ni qai vukei ira na taci keitou era sema tiko mai ena vula tolu qo. Taura na nodra bula, na nodra digidigi, mera digidigi vakadodonu, mera digitaki kemuni. Yavala vakalevu vuravura, levu na veivakacalai, levu na veiciciyaki ni tamata ena nona vaqara bula. Sa sega wale ni kila na ka e dodonu me cakava, ni sa matata tiko ga ena ivola. Ni qai vukei ira na taci keitou era sema tiko mai. Sotavi ira na Kalou, vakararamataki ira ka vukei ira mera kilai kemuni. Vinaka vakalevu na vula tolu qo, vakarautaki keimami tale na vula tolu ka tu mai. Dua tale na lesoni vinaka ni Vola ni Lako Yani keimami mai vulica tiko kina, keimami na kilai kemuni vakalevu cake. Qai vukei keimami keimami sota na tiki ni gauna oya. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula.